Azul. D leɛǧeb ara wen-id-ḥkuɣ, c'est dingue, akken qqaren s trumit. Ayen d-yeḍran iḍelli deg yiḍ, pratiquement ɣef 8 n yiḍ, i d-yeḍran dakini, anda tettwalim lbâtiment-akini, anda zedɣeɣ, di la cité n Keltus. C'est dingue ar wanda ssawḍen kra n warrac-nneɣ, c'est des jeunes. Rebɛa yid-sen ulin ar sṭaḥ n lbâtiment i ṭṭlam, ttemyiwaten s yeẓra ar d akessar, ar seddaw lbâtiment d wiyaḍ. D'après akken i d-yenna yiwen, i d-yulin, zeɛma atan i d-iṣubb. Umbeɛd ttrajuɣ-ten nekkini tura ad d-ṣubben, ad ten-sfehmeɣ, ad sen-iniɣ d acu d leqdic-akini, d acu lxedma-yakini, d acu n leɛǧeb-agi txedmem akkagi, ad talim rebɛa yid-wen ar sṭaḥ lbâtiment, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i la cité n Kéritus, di yiwet la trappe, ad wen-id-ssekneɣ kan akkit amek, hata amek i yulin. Bon, tagi ṭṭfeɣ-tt-id deg uzal, mais deg yiḍ i yulin ar dihina, avec les risques i xedmen, donc la trappe ad tettbin-d dakini, tama-yakini akya, ar dakini, ulin ar dihina deg yiḍ, umbeɛd la cour attan i ukessar akini, ẓriɣ zemreɣ anda tettwalim akka bleu cwiya, d tini d la cour, imdukal-nsen i ukessar-nni, nutni ulin ar dihina. Lmuckil nekni, surtout nekkini anda zedɣeɣ, c'est que mi ara ilin ar dihina, srusuyen aqejjur-nsen ɣef uqadus akini n lgaz. D aqadus n lgaz, yezmer ma forcint ad d-iṭṭerḍeq, ad d-yeffeɣ lgaz, umbeɛd nekni ad nekcem deg uɣeblan imeqqranen. C'est pour ça ffɣeɣ ɣur-sen bac ad sen-iniɣ d acu leqdic-agi txeddmem, ata lbâtiment amek i d-yettbin, bâtiment A, le bâtiment A, la cage 8, ulin ar dihina, ur sseḍḥan, ur nneḥcamen, d acu n lɛeb-akini. Donc, atta la conduite, le gaz, srusuyen aqejjir-nsen dihina, bac umbeɛd ad alin di la trappe-akini. Voilà, c'est la seule trappe, donc, ansa i ttalin ɣer lbâtiment merra, imi ara xedmen, par exemple, l'étanchéité, neɣ ttalin syakini. Donc, rzan-d ilemẓiyen-akini ɣer umkan-akini, ulin ar dihina, i ṭṭlam, ṭṭlam uṭellis, tteryel tečča yelli-s, akken qqaren akkenni, ɣef 8 exactement, 8 n yiḍ, ulin ar dihina, yeɛjeb d acu n tfekkiṛ-agi sɛan, rebɛa yid-sen, meẓẓiyit, bon, di leɛmer, meẓẓiyit, meɛna c'est des balèzes, hein. Umbeɛd, bac akkenni, ad rjiɣ ad d-ṣubben, ad msefhameɣ yid-sen, umbeɛd, kukraɣ ad yeḍru kra, kukraɣ ad yeḍru kra. Ssawleɣ ɣer la police, ar winna numéro-nni, 1548. Umbeɛd, imi d-slan ssawleɣ, netta ziɣen ɛussen kan i usawal-nni, imi d-slan ssawleɣ i la police, rewlen. Bien sûr, rewlen. Ḍeggren-d iman-nsen, yiwen iseɣḍel-iyi d'ailleurs les escaliers i trewla-ines. Ǧehden, Allah ibarek, meɛna ad ten-id-yehdu Rebbi, lǧehd-nni ma sɛan s axir ad tt-xedmen deg wayen lɛali. U diɣen imawlan-nsen, imi ara slen i teqsiṭ am takini, ilaq ad ttḥadaren, ilaq ad ttweṣṣin tarwa-nsen. D acu tga lɛeb-akini, ad taliḍ i ṭṭlam ar sṭaḥ lbâtiment, ad tqeṣṣreḍ, neɣ ad alin imi ad bɣan ad qeṣṣren dinna, ad kampin dinna, neɣ d acu, ur fhimeɣ ara, ur yi-d-sfehmen ara, lmuhim rewlen mbeɛd. Umbeɛd, bien sûr, truḥ-d la police, imi tewweḍ la police, nniɣ-as dayen rewlen, dayen nnan-ak akka, akka, donc d acu i s-d-ilaqen tura? Qqaren-d akk ilaq ad txedmem lmeftaḥ, donc, bac ad nɣelleq la trappe-akini, mi diɣen wara tt-ixedmen. Yernu diɣen ad d-rnuɣ kan awal-akini, belli la trappe-akini, lbâtiment-akini, il est très sensible, axaṭer yeṭṭaɛ ɣer yiwet la structure sécuritaire, la police. Donc, ula d nutni teɛna-ten temsalt. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ awalen-agi bac imahat, tamezwarut, ilemẓiyen-agi ur ttɛawaden ara xedmen leqdic, tsemma ɣas leqdic, maɛlic, leqdic n ccɣel am wakini, ad ṭṭixren, ad lḥun deg ubrid, sɛan la cour iwessar, Allah, Allah. Melmi kan taɣiwant n Tizi Uzzu tessazdeg-itt, zeddig mliḥ, la cour i d-yezgan zdat bâtiment A, ad ruḥen ad qeṣṣren dinna, ad qqimen dinna, ulac aɣilif fell-as. C'est une cour d lɛali-tt, yella wemkan anda ara qqimeḍ, tteffɣen-d, aṭas i d-tteffɣen, ttɣiman dinna. Donc, ma d alluy alamma d bâtiment, ayen ur kent-tewwi ara lqaɛa, neɣ amek? Ur ẓriɣ ara d acu-t wayagi. Ḥaca win ur tewwi ara lqaɛa i yettalin akka ar sennig lbâtiment, i ṭṭlam, i ṭṭlam, ɣef 8, ɣef 8 n yiḍ. Yeɛǧeb d acu i d-iḍerrun, d acu i ileḥḥun diɣenni deg wallaɣen, di leɛqel, ilemẓiyen-akini i tesɛa tmurt-nneɣ, yecba-d Rebbi, c'est des lycéens, neɣ akka, c'est des jeunes désœuvrés, neɣ ur ẓriɣ ara, lḥaqiqa, ur d-qqimen ara bac ad hedreɣ yid-sen. Bɣiɣ ad hedreɣ yid-sen, ad sen-iniɣ akka txeddmem diri-t, mais malheureusement, jgelben-d, ruḥen rewlen, xaṭer, c'est vrai, ma ad ten-id-taf la police akkenni, mačči d amkan i yerran, d acu ad ten-yawin armi, d acu ad ten-yawin ar sennig, ar sseṭḥ lbâtiment. Acu d timujhelt, kter d timujhelt akkenni, ɣef 8 n yiḍ. Nutni zemren ad sen-yeḍru kac ḥaǧa, un accident, ad d-yeɣli yiwen sennig sseṭḥ akkenni, ad d-yeɣli ɣer la cour-nni neɣ kac ḥaǧa, ad myewwaten neɣ anda ẓriɣ nekkini. Bɛid ccer ɛla kulli ḥal. Ilaq imawlan, wid yeslan, ẓran arraw-nsen ttikin i temsalt-agi, rebɛa yid-sen, ruḥen-d sin nniḍen, bɣan zeɛma ad sen-inin ṣubbut-d. Nniɣ-as, ula kenwi d acu i ken-id-yewwin, ruḥet ad truḥem, c'est pas la peine ad teqqimem dagi. Ruḥen ɛla kulli ḥal. Donc, win yeslan kra ɣef tarwa-nsen dakini, man dakini diɣenni, man la cité n Kalitusis, ma lḥal ttruḥun tiswiɛin, kra ilemẓiyen ttruḥun di les cités nniḍen, ttruḥun dar dakini. Ad sen-inin, ula di, mačči d ccɣel ayakini, ur xeddmut ara akkagi. Ruḥut ad ken-id-yeɛṭu Rebbi, lḥut deg ubrid iṣelḥen. D wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-as ad tt-id-ḥkuɣ, ilaq ad tt-id-teẓrem, akka, la cité n Kalitus, donc, le bâtiment A d wakini, akka tettwalim, waki le bâtiment A, ha-t-a, ha-t-a le bâtiment A. D wakini ar d asawen, atan twalim, ggarent akked tkeryas i tlemmast. Bon, wakini deg uzal i ttwaṭṭfent, i Google i tent-id-wwiɣ, la rue Uqasi tettṣubbu ar d akessar, la rue Capitaine Si Abdallah, voilà la situation anda teṣbeḥ. Ama lebɣi, leḥwayeǧ akini ur d-ttilint ara, diɣen i tiswiɛin ad d-ǧǧen wid yettalin ar d asawen, ttaǧǧan-d akka la trappe akini, umbeɛd nekni iɣelli-d ugeffur fell-aneɣ, ilaq d nekni ad tt-id-yerren, chaque fois d nekni ad tt-id-yerren. Nnan-d ilaq ad as-nexdem, donc, akkagi, donc, cadenas, ad tt-id-neɣleq, ad nwali. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, taqsiṭ akini, c'est dingue, c'est dingue. Leɛǧeb, lewhayem, d acu i d-iḍerrun d akini ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.